Dala, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinda ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 23. Ti dumngag iti sao, ngam di na matungpalan, mayarig iti tao nga agsarming, makita na ti pudno alangana, ngam malipatan na adagos, kalpasan ti yadayuna. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken. Agparaaptan, tadan basit adanom nga agturong dito'y nga agapo iti irigasyon. Ay, sambutin ta basit ti danom. Ada masurot nga schedule ti danom nga agturong kada purok. Iyalis da kadimot iti sabali a kanal ama pan ijay bangir apuraw. Ay, wan. Iso asambutin ta. Ay, katuna nga raw. Imbagkit di kasaan ta maladaw nga agrab. Parikot ita ti danom. Nakidate. Iso nga by schedule ti danom kada purok. Mapan nga tamot agrab ti anak ta ani Jordan. No di pa'y lagunay. Ay, sos. Maladaw taon nga agparaag. Ada kamat dito'y nga gililad. Di ka maagraap Tayalis dati danom iti sabali a kanal. Kalpasan ti sumagmaman nga aldaw. Da nagyulakid din aya. Addan tumanan sumangpat adanom. Ay sos, mabayag ton Nakidit nga ron ti danom. Ala, tamapan kami to agraap. Ingkan. Saan aday tagil ilad tin into narem. Wen ka di tatang. Mapanak to, numasangok. Anya masango. Kasano no yalis danton ti danaom. Ay, mapanak to. Agawid kayo din. Ay sarbag, palpalagipan ka. Agawid kung kunam ki din. Nasabat kumat ni tatang anak kami suot. Anya ka di tinaramid mo? Ay, awan ka askan ti bagbagana. Apay ko mga awan ka askan na. Saan mo nga amon? Apay ko maasaan ko nga amon. Awan ka di ti karbangak amang mo? Yung bagana nga rod, amapantakan o agraap. Saan ko paimot nga rod? Amasango, tanasapa paimot. Anya ka di tinsungbat mo ka ni tatang? Pinagawid ko Tas ang kadagulit na ngamin, nga inak ka no agraap. Ay, wan ko naklangarudan. Wan, kunam, ngam di kamat mapan. Na, may sa kamat. Ay, agparaapak to Into no mayalis ti pagturungan ti danom? Ay, ammumat nga awan ti tudunan. Diyay irigasyon ti paggapuan ti danom. Imbagam kadikin ni Jordan amapanan agraab. Imbagak. Ang magpatinggan sala itiwen. Adimot agunay. Ay, day tamot ti mading aramid di anak ta. No imbaga na awan, di namot aramidan. Ay, ison sa ti malaan ni Junior nga anak na. Kasanaon numabayag ama isubli ti danom. Naladaw ton nga agraab. Ay, anya nga, ay no day tate kayat na. Di, awan papabasulan na. Di nakit agawaan at dapay danom. Ay, Kasano no awan ton ti danom. agrengat taon ti talon na, di pa'y maapit, no maladaw nga agraap. Awan tumanan ti maapit na iti daytoy akrap no kastalaeng ti aramid na. Ay, nalaklakayan, di makainaknakam ako nak. Di na mo dengdenggan ti bagbagak. Amom kadi anayalisan ti pagturungan ti danom? Impaturong dan iti sabali apurok. Umay tumanan dito'y ayan tayo. Ay, unay kalakit din ay. Ay, jay latalon ta ti saan pa'y anaraupan. Nangibaga, ajay latalon ta. Nagnaak ijay, idinagsak ka kami ka ni Mari Remy iti rinaupan da. Nagparaapdan. Wen nga rod, kasano da ito yan? Si kalaangan ti saan pa'y anakaraab. Kaano nga tang isublida ti danom dito'y ayan tayo? Inton malpas da kano di tabangir apurok. Ialis da pa iti sabali apurok.
Dito nga mintim mo na. Kaya't mo asawan. Palpasan da pa'y amin apurok. Sakbay ang maisubli dito iti danaom. Katwan tanalpas nga rod ti schedule tayo. Saan ka ding imbagada? Asaan ta amag na ditoy? Tamadi ka no ditoy? Adayumat di tabang irapagnaan. Isumat imbilin da. Saan ta ka no amag na ditoy? Ado ka no dagiti tambay anabartat kan managdakdakas. Ada bisikletak. Patarayak. Nadaman nagdaktakas anabartak. Ngam sinalungasig mo tibilin da lolo. Di na mo. Wala, may kakidin. Magnata ditoy. Ay, saan manong? Ha? Saan ka amag na dita? Dito'y ta amag na. Nagadayaw di tapagnaan. Mabibiit ditoy. Apay ti bukol di tamuging mo, manong. Ada nang barsak kanyak ididalang ko nagturong ditoy. Imbaga nga min dalulo ken lola asaan ta amag na ijay. Nagnakamot latta. Nagbisikleta akmat. Mabalin kulat ako mga itarayan ida. Ngam ti ba to? Saan mo ana itarayan? Agdakat nga rod bukol mon. Makitan to dagi dyan ang barsak kanyak. Balsak to ida. Saan manong? Saan ka laangan amagmag na ijay? No jak magnay jay, di jak mabalas dagi dyan ang barsak kanyak. Bay amon ti agibalas. Ang mga no dakdakas ti mapasamak no magnakapay ijay. Basta, magnakto pa ijay. Biro kag tinang barsak kanyak. Itaman pa'y anak ka umay ka, apaw. Awan madana ng ijay balay. Napananda ka di, lola. Ay, tsak mo't amaw, apaw. Ada ka di ibagam kadakwada. Wan ko ma, lola. Ningamin manong. Nagnalata ijay imbagayo asaan mi apagnaan. Ay sus. Saan ka di nga imbaga aming nga awan ti magnay ijay? Apay anag na ni manong mo. Nagnalata, lola. Isungay di nakadanon ni ijay pagadalan. Adda bukol nan. Dahita ti makagapo no apay nga imbaga aming nga awan ti magnay ijay. Nasulpang matngamin, lola. Di na mo ti dumngag iti sao. Masapula sirmunak manan. Bareng denggan nan ti sao. Na isang maklakat nga raw, tasaan nga agtungpal iti bilin. Di matlili di nakitak kasibsibo na. Apay anya ginagara na bakit? Imbaga na anag na kano ni manong na iti parparit ta apag naanda. Ay, talaga ada sulpeng day jay a junior. Sangkay baga di da magmag na jay tayo yang dagiti luko-luko at taaw. Masapul apalagi panmanan day nga ubing. Ipanakal na ti bisikleta na. Sana balikan o tamabalin na mo't apatarayan. Ay na, ti panagtungpal na iti sao ti mangiliklikan kuha na iti pakaisag makan na. Saan a bisikleta ti pagtangsit na. Jakman amo iti day nga ubing. Agpada da iti ama na asan adumdumngag iti patigmaan. Saadan to lang ata amo ti agnakem no adadakdakes a mapasamak kadakwada. Nay, apay day tabukol iti muging mo. Binarsakdak iti shortcutan na dalan, tatang. Anya? Nakitam ka di? No asino tinang barsakan ka? Wen, mapantamang mabalsan. Wen, mapanta. Itugot ko tibunang ko. Tapno adarmas ta. Wen, tatang. Agang kasta iti bisikleta. No makita da nga adakadwak. Mabutang dalaki day. Lakit di Kabutang dak dagita amam martek. Ala, mapantan. Sige, usaran ta ti bisikleta, tatang. Intang arudan. Awan mo't datatang kun manong mo. Napananda ka di. Nang ko amapanda ka no balsan tinang barsak ka ni manong, nanang. Anya? Mapanda iti shortcut adalan? Day tama tinang ko nagsaritaan da. Ay na, agar aramid dagijay nga agama. Imbagada lang nga ruden ama di ijay apagnaan. Nangalapay ni tatang iti armas na. Ay na. Unay mo tandagijay nga agama. Ay, kaya't da asawan, mangdangranda iti pada da tao. Wen nga rod nanang.
Kasta ati kayat naasawan. Imbag no awan tida ka sa mapasamak kadakwada. Sapay kumata kasta, nanang. Tatang, adamutin kayo ang nakabalangan iti dalan. Ala, Wan nga agpayso. Adda kayo ang nakabalangan iti dalan. Sigurado. Aramid lakid di dagiti managdakdakas. adarin ko sa lalaki, tatang. Anak, ibultam ti bisikleta. Tapo maunawtan. Wen, kasanon, awan samat paglantan. Hala, impus mo tipilit tatang, linansaan din sa. Ay, una yan. Tumaraytan, Wen. agtipastan. Awanan ti bisiklita, tatang. Sigurado nga lain daday jay. Pati tay kabarbaro abunan ko. Jack amuno yan na. Awan mo ten. Hala, awanan ti pagluganak ang mapanidjiskwilaan. Awan mo ten aramatag abunan ko. Ay, una yan. Gapoy ti ayat ta bumalas. At adakit din anapukaw ti kakaisuna gamit ko a bisikleta. Salbag kahit di dagiti ang managdakdakas. Sapay nagaduda. Amang ano talaga adida kahit nga damag na ijay, tatang. Nalapit akasta. Sapay nagaduda. Sayang ti bisikleta. Dita ko manapnapan ijayan. Awanan. Huwag nga raw. Sayang pahintay bunang ko. Sapay awan paggatang ko. Apaya kasta ti itsorayo. Madlaw ang nabambanog kayo. Ayan nga ti bisikleta. Ado nga minti managdakdakas ija shortcuta nanang. Timaray kami Ta pinaapos ta ti pilit ti bisikleta. Imbag tanayawid yu pa'y ti bagbagiyo. Sang kaibaga datatang ken nanang nga awan ti magnaijay. Taado ti managdakdakas. Ngam di kay matdungag. Kasano ngayon na maalak ti bisikleta? Gapo iti kinasulpeng yo. Napukawan kayo lakit nga rod. Mabuti nga kung na magnaijay nanang. Nagadumo ti tambay. No idi pa'y la kumaadimngag kayo. Adda kumapay ti kakaiso na abisikletam. Un nga rod. Diyak to magmagnajayin. Ang mga nudakdakas ti mapasamak kanyak. Nasaya at mat no nagnakam kan. Nakapasyar ka magtatang. Ay napan ka ka din, ijay talon, mau. Saan pa tatang? Limabas ka kanijay. Ay saan lalim mabas ta nagpagapas kami. Ngam jay talon, mau. Di pa'y nagdawa. Ta nagladaw mo't anaraapan. Di pa'y nagdawa? Ay kino awan danumnan. Agreng-rengaten ti dagana. Awan mga mintudunan. Saanay na makadawa no kasjay. Tamagango di pagay, mau. Sayang pa'y ti pinangtangdan ko kandang iting nagraap. Kun sayang ti pinaggatang ko iti abuno. Ay na, no kumata nakikigdan ka mo't idi nagparaap kami kaninanang, mau. Di agpagapas ka kumamutain. Hanggang saan, Mike? Tadi ka mo dimngag ide iti imbagak nga yung kagraap. Anya pa'y itanti ka nan mingay. Awan mat maapit may. Ay. Sapay nangina itati bagas. Ay ka suruam nga irutan ti barikes, mau. Tawam makanan nyo ako naam. Delikado no awan apit tatang. Awan kanan may. No dimngagak kumakan kay di. Saan kami kumangagrigat ita? Wala. Gapaw iti kinatangkan ti ulo yaw. Anya naganab yaw. Napukawan kay lang arudan. Agbisin kayo pay. Isung agbalbaliw kayaw na. Napatag ti sao, no ammo atong palan. Ngam no yaling alang mo, amangan no agbabawi kanto. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Bian. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects,
Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Hintay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 1. Di mo ipasindayag ti masakbayan, di mo ammo ti mapasamak, manipod ita agingga no bigat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno kendya. Nagpipintas ken nagbubunas dagiti baboy ijay pigeri. Sigurado adak lakit di ti mapaglakwan ta kadagiti baboy ta. Pudno dayta bakit? Mapadakkel talakit di ti balay ta. Pudno day ta kunam. Ti balay tayon to ti kadakkelan di ti purok tayo. Mangipakita anadur as ti biag ta. Numapadakkel ta ti balay ta. Maragsakan to lakit di ti anak ta. Taisuntun ti kadakkelan ti balay na di ti purok tayo. Lakit dia. Awan pa'y nagbalay iti dakkel dito'y aporo. Mildred, kasla bayong ti manganop day tabayong mo Apay ko mamat abayong ti manganop ako naman. Saan kit din? Kita mo, nagalas. Ay, no siyak ti kasta ti bayong na. Agpagatangak iti sabali. Imbag kada kayo ata ado ti kwartayo. Da kami ngay. Tilaeng mat itang dandadadi kan mamin ti kwartami. Ay, nagmalas kakit din aya. Imbag ta saan asyak ti anak da tatang kananang mo. Kasano ko maasika ti anak da? Katsyak nga ron. Isong nga rod nga imbag nga imbag ta saan asyak ti anak da. Nasayat mat dagiti dadakkel ko kanya. Nasayat ka di jay di da kaigatangan iti napintas abag. Nagalas day tabag mo. Nagalas ka no ti bag ko na. Kasano ko maanaalas ako nam. Nalagdaday tabag mo anak ko. Lalat ko naman. Ginatang ko ijay wagwagan. Imported data. Kunangamin ni Jonah, bag ka no ti manganop. Ay namamatpati kamat iti anak ti amo tayo. Nakaro ti sutil day jay nga ubing. Katkatawaan na ngamin ti bag ko na. Apay, adda ka din kaklasem anang uyaw iti bag mo. Awan pa'y matnang. Oo, kita man. Nilaang Jonah tinanguyaw dita. Saan mo adeng-denggen ti bagbagana? Sutil na laang day jay. Apay ang nakatugaw ka dita akaslado. Linisam dagiti kulungan di baboy. Kuha boss, kalkalpas ko adinalosan. Intugaw ko tanabanugak. Tumakder ka dita, taing kaibunag dagiti insang patkwapeds. Agawam! Wan boss, adda ka di jay lugan? Natural! Kasangsangpat ko, iso nga adda ijay. Di ka makaaw-awat! Sige nga ro, boss. Inak nga ro ibaw nagdagiti feds. Agalibtak ka, tatno saan asayang ti itangtangdan ko kan ka. Loko. Sukatan ka makita. Kasano nga tatibiyag itan dagiti katulong ta parapakan iti baboy. Dabudoy kan isang. Kanya pa'y tinamnamaem. Nuawan tayo, saan dan amangan. Huwag nga ron. Kasla, datayon ti magbibiyag kadakwada. Gusto takunam. Agnanayon to akatulong tayo ida. Datayo, titangaden da nga amo da. Kat intun saan tan amakabaan. Ninto mo tan Jonah ti agbalin nga amo da. Sigurado na ita. Awan mat sa bali apagkamangan da, no di da tayo. Oray di anak da, agbalin to mo ta katulong. Noan niya tipuon.
Isumat ti bunga. Agpaiso day takunam. At ti suldok, bakit? Inayon mo ija idudulin mo. Day off ko inton bigat. Inayon ijay bangko. Tapno saan amaguyod amagasto. Masapol nga isaganaan ta ti panagadal ti anak ta. Sayang ti kinasaririt na, no saan ama kaadal. Wala kay. Ikagumaan ta pagadalan ti anak ta. Isunto ti mangyaon ka data itirika. Sapay ko ma, tama kaadal, bakit? Buyugan ta iti kararag. Ken pamagbaga iti anak ta, lakay. Wen, bakit? Nasingpot matkit di ti anak ta. Ngam kasapulan na ti panarabay ta anaganak. Day ta ti pagrebengan ta akas na ganak. Apayaya na pundot ti ulo. Jak nga rod impagarop, ang maabakak iti dakkal agatad, idinagtayaak iti kasino. Anya, nasursurong ti agkasino. Idi damo, nangabakak. Idi kuan, nangabakak manen. Isu nga intayak ti dakkal agatad. Kayat mo asawan, saan laang nga ita? Wan, kat dakkalan ti abak ko. Anya nga minti nakasursurwam. Ita, kasanupay ang masubot mo ti abak mo. Masapol asaan ko nga isardang, tapno makasubotak. Anya, ang mga no imbes ang makasubot ka. Saan? Tamaibos ti urnong ta. No nagmalasak ita, saan ton inton sumaruno? Dumtang tumat, ti swerte kanya. Awanan pids dagiti baboy, boss. Awan ka nanda. Anya? Oh, sapay jak nakasubot. Awanan igatang iti kananda. Ha? Kasano nga roden, boss? Alangan adida mangan. Oh, peste kit titi kastroya. Mangi remedyo ako na. Pakanampalaang ida iti toyo. Tanalaklaka. Ingka maten mangkita iti bugbugam. Ingka mangkita iti aywaig. Anya? Pakanak iti toyo kan binugbog. Ngam awan feeds na, boss. Di ka kadi makaaw-awat. Di nakbwisitan. Tama di ita ti aldaw ko. Sige nga rod, boss. Pakanak ida iti toyo kan binugbog. Apay matan akanayon anak karupangat ni Boss Vilma, lakay. Oray ni Boss Jose, kastamat. Sapay kimutong dagiti baboy apakpakanak. Kurang ngamin ti abastuda. Amangan no saan akong asumrak akas katulong da. Dandan ni Dida pa yan itad ti sweldo. Oray siya, agpakada akon. Tainayaban nak ni kumparek iti sabali at trabaho. Anya ngay at trabaho, lakay. Poultry farm kanumat. Agkasapulan da iti kadwa. Uray siya. Innakla makilaban ka dagiti mayat nga agpalaba. Tapno at dalat tanayon ti urnong taapagadal to ni Mildred. Una, bakit? Sa nabali. Tadamat siguro umdas apagadal na. Alakay. Tay di pa ilaang arinugyan ta tinagurnong. Alaag ko matisweldo, tamasapol mi, Boss Vilma. Apay, di mo la maura yun nga itad ko ti sweldo. Kasapulan mi mat nga rod, boss. Awanan ti kanan mi. Uray nila kay ko, kat diyo pa'y ngamin intad ti sweldo na. Agtutor kayo mo ta, tadyak pa'y nakairuwar ije bangko. Sige nga rod, boss. Agpakada kami, taing kami agbirok iti sabali ang pagtrabahuan mi. Ha, nalakaaya ti agbirok iti trabaho, nang runa kat awan mo't adalyo. Uray anya ditan at trabaho, boss, basta nadalos. Adalakit igatang mi iti masapsapol mi. Nalipatam sabatan, ano awan kami ang nagtrabahuan nyo? Jack amo no anya tinagbanagan nyo. Saan ko ang malipatan, boss? Alangarod, innakong. Na, talaga pimanawan. Awan mo't ngaminan pang sweldo kadakwada. Inkasino mo't amin ang sinalbag a lalaki. Makapasuron. Kasano tayo itan? Awanan urnong tayo dya bangko ta insugal mo mat.
Di nakwisiten, tanapudo ti ulo. Awan mabalinta, tanalpasen. At daditan. Ita, siya pa yun ti aglabakan agluto kas kadagdalos. Ay, nagkasangan ti kastoy abiyag. Awan matlat ar-aramidam. Anusam Uray siya, kat anusak mat ti mapan agtalon. Ay, agtalon kit din ti tao adi na oras. Ay, kapilitan, no kayat pa'y ti agbiag. Imbag ti agtalon, ngam ti mapan agpalama. Jack maklon daytoy. Agrigat tayo kit din. Mami, kwarta man. Ada babayadak iti pagadalan. Aglako pa'y ni Daddy iti baboy. Awanan kwarta tayo. Anya? Awan kwarta? Kunayong, mami? Kasta nga rod. Awanan ti kwarta tayo iti bangko. Imposta ni Daddy iti kasino. Tatiam muna kat mangabak. Unay matan. Mapanak ka di iti pagadalan nga awan kwarta. Pati jay lugan a pagbunbunag na iti feeds kan tuyo akanan ti baboy na ipustanan. Kasano nga rod itan, mami? Kapilitan ka no agtalon ni Daddy. Tawan pangalaan tayo iti kanan tayo. Pati kanan dagiti baboy. Diyak nga rodan mapan iti pagadalan. No awan kwarta. Kababain. Ano sa mun ati mapanagadal nga awan kwartam? Anya? Ay, masaduta kon, mami. Sapay exam mi. Awan kwarta. Mangrugi ako mga agila ko kadagiti baboy. Ngamadan samat kano sakit dan. ASF kano. Sapay saan abala ko dagiti baboy no da ASF da. Kasano nga rod itan? Madanaga na. Adda kano umay man kita. Numakumpirmada nga ASF. Paikali da adagos. Awanan. Anya itan ti pagbanagan tayo. Awanan urnong tayo. Awan pa'y trabahom. Sikandomot ngamin. Sinalbag day ta kasino. Kunak nga rod no agswerte ngam saan ma? Tatimang kan amalas. Mentes kit de. Adayamot ngamin bimak nang iti sugal. Amin asugador. Nagbalin a barigrigat kat may sakan kadakwada. Kasano pa'y ita? Sayang dagiti baboy tayo. Paikali da no ASF at talaga ti sakit da. Itatadang trabaho akas nurse. Padakpilan tayo ti balay tayo nang. Padakkalak matan ti istor ko. Tapno agbalin amin ni grocery. Imbag laban bantayan mikin ni tatang mo anak ko. Huwan nang. Dito'y latan arubayan ti balay tayo ti pagyanan ti mini grocery tayo. Tapno saan kayon amapan iti adayo. Una anak. Asidagmat iti kalsada. Kan adumatan ti tao dito'y. Huwan nang. Adayo matidaduma a grocery. Dito'y lakit di ti paggatangan dagiti tao. Una anak ko. Saan mi nga ingi na unay tilako? Tapno ado ti umay gumatang. Wen anang. Uray basit ti ganan siya. No ado ti suki. Maurnong matlaan. Apay anarabyan ka nagawid, Jonah. Saan ka ba tasigod akasta? Adalaan inasikaso, mami. Anya? Amoyo, mami. Nasabat ko ni Mildred. Kat malagip ko nga idiubing kami. Kanayon ko asutilan. Uyawak dagiti gamit na iji pagadalan. Ngam ita, may san a nurse. Sika, saan ka nakaturpos? Ta saan mo mat ngayon tuloy tinagadal? Wen nga rod, mami. Malagip ko ti panang lalais ko kankwa na idi. Saan nakakadimot laalalaisan o kitkita kayo ita? Saan, mami? Nasingpatlat ta, akas idi. Mabainak pa yan.
Nukas ti amakitak. Kita man lang agpayso ti biyag. Idi, katulong tayo lang ida. Adda pa isaan ko ana itad asweldo da. Isa pimanaw da. Nukas ta? Pimanaw da? Ta saan nyo anasweldoan ida, mami? Day tatipod no anak ko. Idi ko nalugi matan ti babuyan tayo. Himbaglakit din tadapay day ti basit atalon at altalunan tayo. Manipod nalugi ti babuyan tayo. Ngam narigat ti hagtalon. Agbababawi ak. Nuapay anasumok ko ti nagkasino. Uray ni John nga anak ta. Agbababawi mat. Talinalais na kanuidi ni Mildred. Ngam ita, may san anhers jay tao. Ngam ti anak ta. Awan mas no patrabaho na. Tasaan ang nakaturpos. Dap-dapak itati babawik. Nuapay anak kasinuak. Ken nagbarbarayo buyak idi. Mababainak pa'y ngarudan kada isang kanbudoy. Ita, addan mini grocery da. Nurse pa yun, di anak da. Uray siyak. Mababainak mat kadakwada. Ngam nasayat dalat tamat. No agsabat kami ijay dalan. Pudno takunam. Agpaisugayam. At itao ti mangisagana iti masakbayan na. Pudno takunam. Insaganaan dati masakbayan da. Idinto tada tayo. Kat saan? Ti panagpasindayag, itunda na ka iti saan anasayaat. Agpakumbaba ka, tati Diyos timang salwad kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras si amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 2 kan 3. Ado abambanag ti tarigagayan nyo ngamdiyo matagikwa ida, kat sisasagana kayo apo matay. Aguman nyo dagiti bambanag, ngam awan magunudyo. Isod gapo na amakiriri, kan makikabil kayo. Diyo maala ti kayatyo, gapo tadi kay mat agdawat iti Diyos. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakas ti panggapyo. Dagiti laeng bukod yo apagragsakan, ti dawaton yo. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oday ka tagasgasat tan anak ko. Ubing ka pa'y laeng iti nabalo ak. Ita nabalo kamot iti dayta nga edad mo. Anya nga rod ngay nanang. Awan ti maaramidan tayo, no na ituding akas ti mapasama. Sapay kumata na salon at tayong agnanayon kada jay nga anak mo. Sapay ko mananang. Salon at tayo ti kang runaan akid dawak iti apo. Wan anak ko. Oray ado ti kwarta. Numasaksakit mo ti tao, awan serbina. No pagpilyandak, no kinabak ng wano salunat. Salunat pailaang tikid dawak. Wan. Kasla di karo ba tayo ani Maria? Ibaga na akay kayat na ti kinabak ng ngam ti salunat. Saan ka di nga da sakit na, nanang? Wan anak. Nakatumpong da iti balitok ka no, ije minasan da nga usok. Ngam, apag gisumat anadoktalan ti doktor nga da nadagsan asakit na.
Saan nanto apakairanodan ti kinabak nang na? Nubilang laang awan gasat na, gapo iti sakit na. Inauluan man dagiti tinangdanan tayo, taladan da amin ti aglawlaw ti pagpaspastoran iti baka, ha? Yalis ko kit di ati da dumaapos ti alad. Tapno lumawa ti pagpastoran tayo. Nuwan niya ti pagsayatan tayo. Iso ti aramidam. Talaga pagsayatan tayo ti aramidek. Nangro na ti daga, dagiti agina abalo. Bayat nga agpaiso ti lokasyon ti daga dagijay nga agina. Asi dagiti waig. Mabalay na paginuman dagiti dingwon tayo. Numakadanon kami jay. Pakialad mi ti dagada. Awan matla ti laban dagijay nga agina. Tawan ti amuda. Nalakalaeng, abut-but ngan dagijay. Nadanon ka di ti daga dagiti agina, abalo. Saan pa'y? Ngamdandanin. Mayat ijay abanda. Ado ti ruot, asi dagiti waig. Mayat nga ayo yang dagiti baka. Iso nga ron akayat ko nga aladan. Kukwa tayon to dayjay. Saan nga ta nga agriri dagiti agina? Uray agriri da. Awan matlat maaramidan da. Nunalpaston anaaladan. Sabagay. Idi pa'y la analaka akigkig tutan dayjay abakat mayang. Uray, tadidaam mo ti aramiden da. Awan adal da. Apay asino katanda ti alat ti baka da tatawal do, nanang? Narukop siguro dagiti pusteda anak ko. Isu-aso katanda. Di pagpag naak, kat naaladan. Impadundun da ti alat. Bayam ida anak. Di dalakit aladan ti balay tayo. Nanguko ti saritaan da. Nga aladan da kanu ti daga tayo, iti asidag ti waing. Anya? Ni, apay ngay apakibiyangan dapay ti daga tayo ijay asidag ti waig. Day ta tinangag ko nga imbaga ni tatawaldo kadagiti agal-alad, nanang. Masapul amaamuan ni nanang daytoy. Napanan ka din ni Lola. Imunan ijay nagmulaan mi itinatang. Adala sinublik. Iso nga addaak payla dito'y balay. Nanang, nasa ni Jane anakita na kano dawaldo. Suksukatan dati alad ti pangibulbulusan da iti baka. Amang ano aramiden dati inaramid da ide. Nga idendenda da kiti alad da. Day tangarod kano ti inaramid na ako na ni Jane nanang. Inaladan da kano pa'y ti pagpagnaan ni Jane. Ama pan ije pagadalan. Kasta ti aramid da kita at tao. Daagom da kita iti daga. Nangag kano pa'y ni Jane, apakialad da kano ti daga tayo iti asidag ti waig nanang. Ay saan ama balain? Ta kompleto pa'y tigam ka papilis dayjay adaga. Saan ka di abay bayadan pa'y tibis dayjay nanang? Wahon, talaga abay bayada. Naimbag ta nakita ka dito'y tsindaan, ading ko. Anya ko ma, ti pagimbagan na. Awan, ti masapul ko kan ka. At kanu panggap ti pamilyam amangalan iti masakupan mi iti asidag ti waig. Pudno ka da? Adda ka di masakupam, iti asidag ti waig. Ammom ti pudno. Isu apakibagam adi da iramraman nga aladan. Adda ka di pamanaknak, ako kwam dayjay. Apay pay asapulam ti pamanaknak. Ammom mat ako kwak dayjay. Kukuha may tinay di asawa. Idi dayta. Ngam ita, saanan? Apay kumasaanan, ay saan nyo agarawan ijay? Manmandaran nakadi, sika nga awan amuna. Aminak nga awan ti ammo. Ngam, saan aday tati pangibasram amang loko kanyak? Nagkita kami ijay tiyandaan iti awan amuna, abalo. Imbag tanapan mo't ijatsintaan. Napan nga ta nakitsinda. Ano, napan lang nagpasyar. Agam, iti pacindaan, ti pagpasyaran na. Manmandaran nakit din.
Asaan tayo kano apakibyangan ti masakupan na, ija si dagtiwaig. Kunamot no adda maaramidan na. Kasta nga rod ti imbagakan ko, Agbalaw ton, ngam nalpas anaaladan ti amin. Awan tot maaramidan nan. Uray, tawan amuda. Di da mo ti aramidan da. Kukwa tayon ton, ti masakupan da. Wena, medyo nalawa ken patad ijaya banda. Napintas a lokasyon para kadagiti baka. Wen asidag iti danom apaginumanda. Nasaya at nga tatirik na danana nati kan tatapuldo. Nga adda agrigrigat, idinto taglaplapusanan da. Ikararag tayo lang na di na tayo baybay at ti Apo. Saan tayo laan nasango aminulaan ijay? Gaputan nangin na ti mausar nga aggarden. Wen nga rod. Sobra matingin na ti abono kan pistisityo. Huwag nga rod nanang. Iso ang makibalbalitok tayo laangan ijay karayan. Wano ijay waig. Padasin tanto man ti agbalitok ijay waig. Masakupan tayo. Saan ta pinadas nga agpayso ijay nanang? Ang mga nuadumot ti maala ijay. Intanto padasan. Barang no mayat. Saan masapol ang mapanta iti adayo akarayan ang makibalito. At nakatin impatak deryo aposte jasi dagtiwain. Addahan, tatang. Kalpasan ang maipatakder dagiti poste. Iwayat mi matan dagiti barot nga alad. Di dan to makastrak ija. Kasla bakit kita kunti tsura dagi-dagi na. No makita daan na aladanan. Awan ti pagkamangan da. Awan matkwartadang aramatan da. Ako mamang iti abogado. Amangan pay. Di da nabayadan ti buwis na. Pangalaan da nga iti pagbayad da. Mapandalaang makibalbalitok iti karayan. Ken awan ti lalaki akadwada. Manulang mati maala da nga ya balito. Ket puro da babae. Nanang, medyo nabagas mo't tinatumpungan ta. Medyo ado tinaalat ta abalitok ijay nagbalitokan ta diso. Ay, ijay tumadan ti papananta. Tapno makaurnong ta. Unanang, nabayag sa nga awan tinagbalitok ijay adiso. Iso ang nakaalat ta iti medyo ado. No itilas o ti makalawas, katkastoy kaado ti maalat ha. Ay adan maurnong ta. Lakit di ananang. Ay na, maragsa ka na. Italaang anapasamak daytoy. Ado, tinaalat ta. Ay, amok, kakaasyan na ta ti Diyos. Ibilang ta abindisyon daytoy. Uray siyak nanang. Iso ajak agsarday nga agyamyaman iti apo. Wen kasta ti aramidan tayaw. Naaladan ka din ti masakupan dagijay abalo. Una nang, nalpasen. Awan maaramidan dagiti awanan gaway a babae. Apay, nga awan maaramidan da ako na. Agro nga abda, ngam saan to ida matulungan ti luada. Nagmayat ijay, nalamiis, kan presko, gaputa si dagiti waig. Napanadagos dagiti baka, anaginom iti nalamiis adanom iti waig. Saan tayo nagbidot, anang sakop iti dayjay adaga. Pagmadyan ti awan amuna, di na mo ti araramidan na. Nanang, naalada ng ti masakupan tayo ijay asidag ti waig. Mala, intan ila ko tinabalitukan ta. Barang makita ta ti kabagyan day di taatang mong abogado. Tayo magtakan ko ana. Di ka dininong ko nga abogado, nanang. Wen anak, nadamag ko anabayag gayam nga dadan diti lugar tayo. Kunayo idi anapan da iti Amerika. Wen, ngam adadan diti Pilipinas. Malagip ko nga idi ubingat. Kanayon nak nga ikan idi iti sagot. Ama nga no di napayam mo ama isa ka itan abalo.
Mapantayuman nga rod agpatulong kan kwa na nanang. May papan iti daga tayo asinakop datatapuldo. Anya ka di datay ka, ma'am. Naglidem mataropam. Basaem, naggapo iti may sang abogado. Oh, atoy. Kita man. May papan iti dagat yagi na abalo. Nangalaan da nga ta iti kwartada a pinagbayad da iti abogado. Mga lagmat iti nalay nga abogado ah. Ada kwarta. Awan kwarta da gijay nga gina. Kat nagtultuloy iti kaso. Maawanan da iti kwarta, kat di na tumatla ituloy. Wana. Anya ko mga iti gaway da gijay. Makita da ita, tisap-sapulan da. Ita ti panagkikita tayo iti sangon ni ninong kong abogado, nanang. Uwan, anak ko. Malaag lubot na tamapantan. Alaan tayo amin apam managnak. Ako kwa tayo ti daga. Uwan, nakasagana ti titulo ti daga. Deklarasyon. Kan nagbusan, adapid kanyak. Inalaak maten iti ladawan ti inaladan da masakupan tayo, nanang. Ay, imbaglakit din, taada day dyan inong mo amang tulong kadata. Uwan nga rod, nanang. Di na pa'y kaya't tagpabayad. Anya ka di imbaga na. Adakkel ti utang na kinitatang. Na-aksidente da idikan ni tatang mo, iti motor. Kat nasugatan ni ninong mo. Nasugatan dadwa. Ngam inkarkarigatan latta da iditatang mo at tinulungan ni ninong mo. Kat napanda ija ospital. Isumit lagayam nga imbaga na. Adakkel ti utang na kinitatang. Kunak no awan ammo dagijay nga agina. Angam addamat gayam. Kompleto ti papeles da. Kasla na si Pati Rupak. Hindi imbaga ti abogado, akasuhan na tayo. Imbaglakit din tanasingpot dagijay nga agina. Imbagada ha asaan dan nga agdarom. Isubli tayo lakit di kano. Dagiti inaguman tayo. Lipatan dan ti inaramid tayo. Bakit? Nakulding ti pusok iti kinasingpot da nga agina. Napakumbabada. Huwan nga rod. Iti kasjay nga inaramid da. Mabainak iti bukod ko abagi. Nang runa, hindi baga ti abogado, nga awan lang nga roden gaway da. Bakalan tayo pa'y lakano ida. Wen nga rod. Nga imbes akaasyan tayo ida. Inruruman tayo ida. Nakaamirisak lakay. Talaga amadi tinaramid tayo. So asaan tayo nga ulitan timang tagikwa. Iti saan tayo ako kwa. Saan nga aguman ti sanikwa ti awan gaway na, ta saan ida abaybayan ti Diyos. No dakas ti aramid mo, dosaan na ka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.